Tulay, kay Ano ini nga lugar, Lex? Arellano Street. Arellano, Manila. Oo. Ito, amo it Saint Benilde. Diri ba, anong lugar ba ini? Malate, yan. Ah, Malate. Pero didto amon, San Andres na. Oo, San Andres. May mga napalit hin gulay, tapos didi napalit hin kuan, may mga manok dida. Manok, 200 per kilo ito dida. Ah, manamit it La Salle. Napalit it, oh, La Salle na HRM building. Ni ate. 1 million it tuition dida. Pagpatapos it, matapos ka hin chef dida. 1 million? Diri la 1 million. Kada tuig ito, pero ito. Million ito. Basta mahal ito. 300,000. Napalit ako spare rib, bagong katay. Kasi may mga frozen, maburo-barato. Pero buong manok, 170 pa rin frozen na yan. Diri, diri. Kaya napalit ang mga isda, mga pampano. Yeah, sige, dida, no? Sila man. Ano na tao? Oo. Palengke. Dili kami nagbutang hin pwesto hin manok, ano? Diin man. Food cart, dida. Dida. Hindi, may tana, opo. Kaya, oh, baga na mukhang advance, pero may advance. Amo tag-iya? Oo, tag-iya. Yan, ini, bagan. Diri ni. Aray, man la ito. Parking. Ah, kuno ko na parenta. Didi ngani, may-ada makusog nga tapsilogan. Iya style na, abri yan mga gab-i. Oo, gab-i. Kay adi man, no? Damo. Adlaw, aray. Puno. Mga paninda. Puno. Considering na damo hira nga pareho, ano? Oo, buhi pa iya. Oo, ito kita kagutiay la. Pero puno-punuan. Matawo. Amo it pinakamatawo dinhi. Tas ini, ginhimo na tapsilogan it gab-i. Oo. Nalatag na la didi ha gawas. Pag adlaw, waray. Ano ito? Gab-i, tapsilogan, makusog. Mana, tapsilogan, lechon manok. Mura na, masarap pa. May-ada gud iya, waray nga na-barbecue na didi pag gab-i. Oh, di man. Barbecue, mga waray. Marasa liwat. It mga waray-waray liwat, pare, marasa na barbecue. Depende kung ano timpla. Diri, aton talaga ito kay kasulod. Oo. Matawod na residente. Kuan talaga. Problema la kay masunog kasulod. Makuri pagkasulod. Amo la liwat it kuan dinhi. Ah, waray ito. Waray ito. Ha? Hulaton na la ito nga maubos. Diri. Amo na. Diri kat mahimo. Dida naktawo. Nagpwesto itong mahimo. Ha? Pwesto dida naktawo, di ba? Oo, oo. Pagkumba niya nga ate kanan, kumalos an copper wire. Pagkalas niya, wala mga di alaw. Sunugan di. Dara na ang hospital. Paspasan na da ngayon. Waray kapot-kapot. Ini dorm itong mga varsity bilin. Ah, ito, libre. Libre na ito, basketball player, ping pong, dida ito. Tapos ito, may paarot, ini may TPG, okay, TGP. Kanan, mga varsity. Engineering. Tapos, ini, ano na yan, kana yung mga bike, kuan, na mountain bike. Oo. Balik yung mountain bike. Bike parks. Kaya na negosyo to dito din eh. Tapos may optical, may laundry. Mga, ano yung tawag? La Salle ba yun? Mga eskwela ng La Salle nga, kuan, million-million na ito, kuan. Oo. Tuition kay chef. Sa mga condo, mga dormitory, mga eskwelahan ba, mga condotel. Oo. Kay mga riko tawo nga diyan na eskwela. Meron kay mapatapos ka didi. Mahina lagi 2 to 3 million. Tuition pa la. Aray pa pang-adlaw-adlaw, mga gamit pa, mamahal ito mga gamit it chef. Oo. Tapos ipapadara ka pa ibang bansa, mga kuan. OJT. Mga OJT, ah. Bacsilog, dinhi talaga nagsikat si Bacsilog ka. Didi siya kuan, mga main quarter, didi nagtikang. Dinhi hiya nagtikang. Oo. Amo ngani, dinhi kita. Ang bodega niya dida. Kaya nga. Maaram ka, kita. Ah, sige la. Hotel. Pero ini nga hotel, an mga estudyante, di ba, na-OJT? Tapos, sabay kuan na. Baga, ha ira part, mga kamino sira an tawo kay estudyante. Oo. Tapos mga foreigner, online. Sa ngalan, Bacsilog. Ah, may burger na, oh. Innovate na pero, oh, nakanon na. Balik, maaram ka pare, burger, amo number one dinhi, ano, Manila. Mga tawo, amo maaram kauna na, pamilyar la ha ira, no? Oo. An potato corner. Pero di naman ko doon na potato corner kay baga isolated. May na di lagi mga Bilyaran, tas may kaunan. Mga bar ba? Adi, tapos, ito ira pinaka, di ba, binild. Oh. Ada change ko. Ito ira pinakabag-o yana nga gin-abri, bukod dito an KFC igbaw, mga ihaw-ihaw. Ano ba, Mang Inasal style. Oo. Ngaran Rib Shack. Ada man igbaw. Oh, Rib Shack, oo. Oo. Iya, mga meal kita daw. Presyo. Ito nga, pinabag-o na an building. May laundry, may Korean, may juice coffee, ATM. Ano, Korean dat kakaunon? Alphamart, Alphamart, kuan, ito ngani nga Kan SM. Oo. Man, Rib Shack. Ano, ano, Rib Shack. Mga sa ito, bangus, ano? Oo, Inasal. Bangus, inasal. Amo it style. Man, oh. Silipin mo, igbaw. Kita mo, set up. Bag-o la ini nga abri. Pero an i-update tayo ko dito, marasa, kuan, an ginpipilahan na nag-viral. Ay, didi, kung may-ada ka ngani pagkaon na okay, tas ipa-vlogger mo. Pwede kita sumulod, vlogger, oo. Pag food vlogger man, no? Kaya, kay ginpipilahan, Vietnamese na restaurant. Oo. Nauso yana it Vietnamese. Morning. Paso. Rib Shack. Waray. Ito sa taguan, para nakakadala mga estudyante. Oo. Kay damo ito estudyante. Tago na ito, ah. Di ba? Ano, di ba? Mga bata la it makakadini, di ba, lagas. Estudyante, ano? Kaya may elevator man. Pwede naman elevator, pwede. Simple. Ano, mga simple la ito na tikit-kita. Mga Labubu. Original daw ko. Man. Inasal nira, ano? Style. Ha? Ano, style. Prepare, ano, mga estudyante ba? Student meal. Oo. Boneless man gusto, pero an boneless man. 145 ba daw, diri? Ano, three piece, 99 meal. Pwede na, no? Four pieces, oo. Pwede na, no? Oo, para dinhi, pero guti, para dinhi an mga estudyante. Student price na, no? Oo, man bangus, 145 lagi. Extra small. Oo, kay usa ka man la, ano, bakit ka? Oo. Yun. Small pampano, 265. Pwede na. Diba? Kasi 400 it kilo. One kilo, waray small ba? Ribs. Spare rib. Okay na spare ribs, oh. Ha? Okay na spare ribs. 35 ba na? Oo. Estudyante, ano? Diri, mga estudyante didi, kuan man ini. Well off man ini, mga bata nga di. Oo. Oo.